Bulu membulu tuh dirapiakan juga, jenggot dirapiakan supaya jangan terlalu tahambur, dirapiakan. Jenggot tuh dipelihara, sunnah berjenggot tapi jenggotnya dipelihara, jangan kada dipelihara. Ini bejenggot nong kada peliharaan sampai panjang kayak itu. Kada kayak itu Rasulullah tuh jenggotnya kada kayak itu. Jenggot Nabi itu sagenggaman. Nah, karena bila nyapin anu pulang dirapiakan sini. Bila lewat pada segenggam rapiakan. Aduh, nong sampai ke sini jenggot. Sampai ke pusat hantu. Ya langsung gue sampai ke pusat sini bapak. Ada orang itu kada rapi lagi ngarannya. Jaka besi ini nah jambang, brewok, rapiakan brewoknya nah bagus-bagus gitu. Sisingot gitu juga dirapiakan. Nah sisingot berhamburan. Ya Allah, apalagi sisingot mengganggu ketentraman masyarakat tuh jangan. Makan gangan walau sini tepalit, umma orang emang asa gelian dan orang beparak jadinya itu ngarannya mengganggu ketentraman masyarakat sisingot nah kayak itu. Pelihara nang di diri kita tuh dipelihara. Jaka kawan nih misalnya ada berhutang, kita hutangi ya, cuman seorang nan jadi kawan ini namun berhutang tuh pikir-pikir mun sampai jatuh tempo bayari lintu orang ini kada kawan gara-gara bakawan akrab akhirnya bas dipisah oleh hutang. Dan ini banyak terjadi dah di mana-mana. Hutang itu pemutus silaturahmi paling kejam. Itu hutang. Survei sudah membuktikan itu. Orang yang asalnya akrab hari-hari sarantang saruntong gara-garanya berhutang seikong ini kada bayar lagi pas bahwa maka biar bila sudah berhutang tuh rasa kada nyaman tuh pasti ada tuh rasa kada nyaman baparak, rasa kada nyaman apa apalagi kawan lima nagih pas kabulujuran kita nih duitnya kada ada. Sebujurnya mun kawan nang lillahi ta'ala tuh nya paham ketika kada ada beuzur ulun na bujuran kadada duitnya kayak apa na membayari wan ikam oh kada apa-apa aja nya kawan nang penting ikam bapadah ada laporannya kayak itu ada ini kada tinggal lembetu lalu kawan tuh sangka jahat macam-macam menipu kah aja kawan nun aku nih apa kah aleh lo jadinya nang itu lalu akhirnya seikong kada baparak lagi putus pertemanan. Nah asalnya karena Allah timbul ujungnya berubah jadi kada karena Allah. Nah itu kita kada hendak nang itu. Jadi kita mencari kawan nang bujur-bujur lillahi ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصف والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. فقال المصنف حفظه الله ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين. Adab Nabawi ke-29, adab waktu malam Jumat dan hari Jumat. 1. Menghidupkan malam Jumat dengan memperbanyak doa karena malam itu adalah malam istijabatud doa, malam yang doa mudah dikabulkan. Yang dalam hadis baginda Nabi menyebutkan ada 5 malam yang apabila kita berdoa di dalamnya Allah akan dengan mudah mengabulkan doa tersebut. Yang berulang tahun ada 4 kali, kemudian ada 4 tempat. Yang berulang minggu ada 1. Yang berulang tahun pertama malam 1 Rajab, 2 malam nisfu Sya'ban, 3 malam Idul Fitri, 4 malam Idul Adha. Yang berulang minggu malam Jumat. Setiap malam Jumat, setiap minggunya ada putarannya. Alhamdulillah kita tetamu terus malam Jumat. Nah di situ Jersidin banyakilah kita berdoa. Allah menjadikan Jumat ini
sebagai penghulunya hari. Anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyami wa idul muslimin, bahwasanya hari Jumat itu adalah pimpinannya segala hari dan hari raya setiap minggunya bagi kaum muslimin. Jadi Yahudi hari rayanya Yaumus Sabat, hari Sabat. Orang Yahudi Sabat artinya Sabtu kan. Orang Yahudi itu bisi hari raya dalam seminggunya hari Sabtu. Orang Nasrani punya hari raya hari Ahad, hari Minggu. Nah sedangkan kita orang Islam mendahului mereka berdua. Jadi hari rayanya kita lebih dulu daripada Yahudi, lebih dulu daripada Nasrani, diandak Jumat andakannya. Makanya hari itu amun dihitung angka leh sabarataan hari itu jumlah angka sebenarnya. Ahad leh hari ke-1, Isnin Senin hari kedua, Salasa bahasa Arabnya Sulasa hari ketiga, Arbi'a hari keempat, Khamis hari kelima. Kada ada sitah atau apa namanya yang lain daripada itulah sebutannya. Hari ke-6 tuh ada, tapi Jumat setelah Kamis Jumat, lalu ada Sabat hari ke-7. Allah memilih hari yang ke-6 ini menjadi hari yang paling mulia untuk kita orang-orang Islam. Kalau di dalam hadis itu disebutkan fihi khuliqa Adam, di dalam hari Jumat itulah pertama kali Allah menjadikan Nabi Adam. Nabi Adam itu dibentuk sebagus-bagus manusia, sebagus-bagus bentukan makhluk yang pertama kali dari jenis manusia, itu dijadikannya pada hari Jumat. Bahkan kaina artinya hari raya aja, hari raya tarus. Hari kiamat pun terjadi pada hari Jumat juga. Jadi malam Jumat itu malam tempat mustajab doa. Yang kedua, adab kita di malam Jumat membaca surah Al-Kahfi dan Ad-Dukhan pada malam Jumat dan hari Jumat. Ada riwayat menyebutkan siapa yang membaca surah Kahfi itu akan dijaga sampai Jumat yang akan datang dan bangun dalam keadaan diampuni dosa-dosanya. Kalau orang membaca Dukhan itu pahalanya diulahkan Tuhan rumah di dalam surga. Man qara'a Hamim Ad-Dukhan lailatal Jumu'ah banallahu lahu baitan fil jannah. Atau kama qala, siapa ujar Nabi yang membaca surah Ad-Dukhan pada malam Jumat, Allah maulahkan rumah di dalam surga. Ad-Dukhan itu andakannya di juz 25, mukaannya Hamim. Nah, cari aja Ad-Dukhan, handap aja, kurang lebih waqiah, kurang lebih itu cuma lancar sama time aja. Nang lawas ini kada lancar bang, bujuju kemahiran tuh qul huwallah, Falak, Anas, ayat kursi, amanah Rasul, itu pang kemahiran dah. Suruh membaca Ad-Dukhan parah ya. Padahal hendak begitu. Jadi bila kita hendak batajak rumah berdahulu di dalam surga, itu amalannya membaca surah Ad-Dukhan. Logikanya kayak ini, nah logikanya. Mun kita sudah bisi rumah di dalam surga, kira-kira masuk surga kan ada. Rumah kita sebuting di Kalwa ada, di Banjar ada. Kira-kira di Kalwa aja kah berdiam atau adakah mendiami rumah nang di Banjar? Itu logikanya terkait. Mun sudah ada memboking rumah di dalam surga, insya Allah ujung-ujungnya tak ke surga juga. Yang ketiga, memperbanyak sholawat kepada Nabi SAW pada malam harinya dan siang harinya. Hari Jumat banyaki bersolawat, labihi pada hari biasa. Jika hari biasa kita bersalawat 500, hari Jumat 1000. Nah, 2 kali lipatnya kah? Atau 3 kali lipatnya sekali banyak kita. Yang keempat, mandi.
Sunnah tak hari Jumat bagi nang hendak salat Jumat khususnya. Kayak hari raya tadi itu banyak benar pahalanya. Ada nang 3 dapat pahala. Pertama mandi wajib. Menggunakan hari Jumat ya. Pertama mandi wajib. Nang kedua mandi hari raya Idul Adha. Nang ketiga mandi Jumat. Dapat 3. Pian 3 lagi. 3 niatnya tuh 3 tuh. Atau 3 kali mandi kayak nah. Dalam seharian itu kita 3 kali mandi. Subuh mandi wajib plus mandi hari raya. Mbah Tuntong asa liso juga awak deh. Apalagi mbah marabahkan sapi asa anu mandi pulang mandi Jumat. Nah 3 dapat. Nyarancak mandi itu pahala. Apalagi mandi wajib pahala bujur itu. Ada kegempang kan. Ngarancakin mandi wajib. Mandi itu haji wajib, hukumnya gendal benar pahalanya itu. Nah mandi khususnya bagi orang nang hendak berjumat. Cuman jar guru bahari mandi Jumat tuh memang hukumnya sunat, tapi gawiannya kayak mandi wajib. Artinya seikungan basah. Itu orang mandi Jumat. Kemudian berwangi-wangi dan memakai pakaian yang putih. Nah ingatakan benar toh bila hari Jumat sunnah putih itu ditekankan benar. Apalagi seorang jadi khatib, jadi imam, jadi bilal, berikanlah contoh kepada jamaah pakai baju putih. Ini kada khatibnya mengeluarkan baju batik. Sunnah ayuhal muslimun hari Jumat memakai pakaian yang putih. Awak mau baju hirang kan luput. Nah itu hari Jumat disunnahkan benar itu. Jaka kawa itu mulai sandal putih, cawat putih, salawar katok putih, tapih putih, badalaman putih, baju lapisannya nih, baju kokonya putih, gamis putih, jubah putih, piah putih, imamah putih, selendang di bahu putih, mandak sajadah putih, cincin putih, mobil putih, tongkat putih, awak hirang. Takdir bibeh. Inya na disuruh ni pakaian bang, pun awak kada disuruh memutihi bang. Jika awak disuruh memutihi, palsa badan demi menyokapur lo. Inya pakaian aja bang na disuruh. Nah cincin putih, itu kan masuk pakaian gitu. Jika ada galang jam kan putih juga kan. Itu tah. Saking artinya kita tuh hendaknya tampil Jumat itu semuanya putih untuk Jumatan kayak itu. Mau hendak ke pasar, terserah ya, maksudnya untuk Jumatannya itu nah. Bawangi-wangi, baharum-harum, kemudian memotong kuku bagi siapa saja yang ingin sholat Jumat lah. Motong kuku itu sunnah. Hendak tulak tuh dipotongi kuku dulu. Diawali dengan jari telunjuk sebelah kanan, dilanjutkan jari tengah, jari manis, jari kelingking, disambung kelingking sebelah kiri, jari manis sebelah kiri, jari tengah sebelah kiri, telunjuk ibu jari ditutup ibu jari sebelah kanan. Itu cara memotong jari kuku memotong jari ya. Memotong kuku jari tangan gitu. Motong jari tutul tangan jadinya. Nah, neta. Amun memotong kuku batis balirit aja, mulai di kelingking kanan basasar sampai habis ke kelingking kiri. Kayak itu tata caranya memotong kuku batis. Bulu membulu tuh dirapiakan juga, jenggot dirapiakan supaya jangan terlalu tahambur, dirapiakan. Jenggot tuh dipelihara, sunnah berjenggot tapi jenggotnya dipelihara, jangan kada dipelihara. Ini berjenggot nong kada peliharaan sampai panjang-panjangnya kayak itu. Kada kayak itu Rasulullah tuh jenggotnya kada kayak itu. Jenggot Nabi itu saganggaman. Nah,
Karena bila nyapin anu pulang dirapiakan sini. Bila lewat pada segenggam rapiakan. Aduh, denong sampai ke sini janggut. Sampai ke pusat hantu. Ya langsung gue sampai ke pusat sini bapak. Ada orang itu kada rapi lagi ngarannya. Jaka besi ini nah jambang, brewok, rapiakan brewoknya nah bagus-bagus gitu. Sisingot gitu juga dirapiakan. Nah sisingot berhamburan. Ya Allah, apalagi sisingot mengganggu ketentraman masyarakat tuh jangan. Makan gangan walau sini tepalit, ini tepalit. Umma orang emang asa kalian dan orang beparak jadinya itu ngarannya mengganggu ketentraman masyarakat sisingot nah kayak itu. Pelihara nang di diri kita tuh dipelihara. Jadi bagi nah hendak berjumatan tuh bebersih nyejar guru bahari bila kita memuliakan Jumat akan memuliakan kita. Bila kita nih ada perhatian lawan hari Jumat tuh perhatian jalan kita. Kada mustahil pian rezeki nang kada dikira-kira tuh nang gana-ganal datangnya hari Jumat. Barakat kita memuliakan Jumat memuliakan juga lawan kita. Kecuali bagi perempuan maka tidak boleh berwangi-wangian di sini. Mun bibinian nih hendak berjumat jangan berharum-harum. Nah makanya harum-harumnya bibinian itu harum nang hanya keciuman oleh hidung inya. Orang lain kada mencium, tapi orang lain kada mencium awaknya berbau. Nah cari itu binian nih parfum nang kayak itu. Cari parfum yang kayak itu. Yang kita mencium harum, orang lain kada mencium awak kita berbau kada bagus. Artinya awak kita ini standar aja kayak itu nah. Bau menyengat tuh ada. Ya sampai dikategorikan Nabi bila parfum bibinian nang kada mahram dicium oleh lalakian nang kada mahram lawan inya, maka binian itu dikategorikan wanita penzina. Ada karasaan dapat dosa zina bibinian tadi gara-gara parfum menghimbau terlalu harum. Nyanainya lewat bersepeda motor 2 dapat setengah masih keciuman. Wah baunya diberikit hidung malah lakian nah error otak mencium nang itu. Abnya ada parfum topian bau nama rangsang. Ada lakian tak cium bau nama rangsang itu pada mau laginya. Alah. Makanya binian itu haram nangkap memakai nangka itu tak pian hendak berharum-harum berhihimat nangka itu tuh hadapan laki. Nah, sekira laki itu nang kada keluar kamar lagi tunggal maulid dalam kamar. Siapakan aja lapangan situ. Paling pesawatnya pun nanta begar. Kemudian yang kelima berpagi-pagi untuk pergi sholat Jumat dengan berjalan ke masjid dengan jalan kaki melalui jalan yang paling jauh tanpa menggunakan kendaraan. Sunnahnya kayak itu bang, berjalan betis tolak ke masjid dan bersungsung. Jadi jadi orang-orang bahari itu ke masjidan imbah sembahyang subuh tuh nah bulik satu mat bebulik pulang ke masjid. Ya nang itu nang mendapatkan bisa mendapatkan apa sama berkorban onta. Karena ada nang Nabi sama berkorban sapi. Ini kita nih rata-rata berkorban hintalo pahalanya sama mengorbankan hintalo. Syukur juga bang. Banyak aja nang parai baju maher. Jurang napa? Belum ju 3 aja parainya aja. Coba karena jar hadisnya itu jar mantarakal jumu'ata salatan min ghairi udhrin bahwa munafik. Siapa kada manggawi Jumat 3 kali basing haja maka orang itu munafik. Aku hanya 2 aja. Aku hanya sekali aja. Kawal lagi sekali aja parai aja. Akhirnya bayar sampai sudah 2 Jumat gede turunnya ke masjid menghindari munafik nih jarnya. Mau pang kayak itu tetap ya munafik juga aja Tuhan nikam nih. Ndak membungulan nih hukum Tuhan modelnya. Nah itu adab di malam Jumat dan di hari Jumat. Masalah amaliyah yang lain tuh tergantung kita aja. Ada sholawat apa misalnya yang spesial dibaca hari Jumat. Nah cuman ada waktu yang sangat bagus di hari Jumat untuk segala hal seperti
Bila kita hendak membuka usaha, itu paling bagus imbah tuntung sembahyang Jumat. Loe hendak membuka toko pemulaan, hendak memulai berdagang pemulaan, itu yang paling bagus diawali harinya imbah sembahyang Jumat. Dalilnya ujar Tuhan, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Bila ikam sudah tuntungan sembahyang, bertebaranlah di muka bumi, wabtaghu min fadlillah, carilah karunia Tuhan. Itu dalilnya. Jadi waktu itu paling baik benar bila hendak berusaha imbah sembahyang Jumat. Usaha apa aja nang halal maksudnya. Aku guru aja pemulaan membuka sabun aja. Jangan nah halal. Ada lagi waktu yang sangat mustajab untuk segala macam pekerjaan maupun amaliyah maupun untuk berdoa, itu yang paling bagus benar imbah asar hari Jumat yang disebut dengan saatun fatimiyah, waktu munajatnya Siti Fatimah. Setiap imbah asar hari Jumat Siti Fatimah kada kawa diganggu, beliau munajat kepada Allah imbah sembahyang asar. Maka karena Siti Fatimah anak kesayangan Rasulullah ini mencari waktu di situ, maka itulah kata ulama waktu yang terbaik untuk kita munajat. Makanya banyak guru-guru tuh bermajlisan imbah asar hari Jumat. Tujuannya untuk mengambil pas bertepatan dengan saatun Fatimiyah ini. Ada nang mbak amaliyah apa mbah sembahyang apa imbah asar hari Jumat tuh kayak ada nama coratib opos, kemudian baca rohah, pembacaan kitab, macam-macam. Ulama-ulama kita tuh niatnya mengambil berkat saatun Fatimiyah. Walhasil hari Jumat hari yang penuh keberkahan. Hari Jumat adalah hari raya dan harusnya kita bergembira serta merayakannya. Hari Jumat adalah hari yang ditunggu-tunggu harusnya oleh kita, karena hari Jumat itu tempat doa mustajab. Tempat doa mustajab. Apalagi ketika hatib duduk antara dua khutbah, itu mustajab doa. Atau di waktu azan yang kedua atau azan yang pertama lah di wadah kita, ini termasuk waktu mustajab. Ada waktu yang disembunyikan oleh Allah, di mana di hari Jumat itu doa sangat dikabulkan oleh Allah. Kemudian adab nabawi ke-30, adab berteman. Allah berfirman, pada hari itu hari kiamat, teman dengan teman yang lainnya saling bermusuhan kecuali orang-orang yang bertakwa. Nah, ini kita nih bila berkawanan, biar di muka bumi ini kisahnya rakat benar, di akhirat bisa berhual. Di akhirat bisa berhual. Kada usah jauh-jauh lah, artinya nambah kawan dua laki bini gin di akhirat bisa bermusuh. Di bumi ini aja nang kisah nang ulun sayang pian sayang kawan ulun sini aja, di akhirat kena bisa jadi bini kah jadi musuh kita, atau laki nih jadi musuhnya bini. Bini kada dididik, laki bajang celaka di akhirat. Bayar laki nak masuk ke surga, aku ada terima aja bini. Apa nyamannya muha masuk ke surga? Aku diapain? Jeh laki. Kau juga hari kelakuan kayak itu, oh ulun kayak ini pian kada nagor, bahwa di hari kiamat. Padahal di dunia apa? Cayang-cayang, ayang-ayang, tium-tium, peyok-penyok-penyok, apa-apa, nyambat peluk-peluk aja peyok-peyok lagi. Di dunia bersayangan benar, tapi di akhirat bisa bermusuhan. Apalagi bakal kawanan nang kayak kita nih, amun bakawanannya itu tidak didasari takwa, tidak didasari karena Allah, maka di akhirat bisa jadi bumerang untuk kita. Makanya orang bersahabat itu akhina fillah walillah, saudara kita pada jalan Allah dan karena Allah. Kadana artinya ada embel-embel. Bila bakawan tuh ada embel-embel taros, kadana kayak itu. Bila kawan pina patut
sadang diparake bila pina kada patut ada tapi dihirane bila kawan pina kancang kantong memulilit bener memulilit ya apa nang mau empati terus tuh apa memburintil mau leulet memburintil jadi belakang kawan kan tong kancang Pak. Sudah kawan kada tapi berduit hilang tinggal lembetu ada lagi tak dengar kabarnya itu ngarannya kada bakawan karena Allah. Orang nambah kawan karena Allah sejati bila kawan tak salah ditagurnya, selalu bersama-sama ingin menuju kepada kebaikan. Bila kawan pina susah dibantunya, itu kawan sejati nang karena Allah. Makanya jar orang-orang ilmu, orang-orang ahli tasawuf tuh, orang menuju kepada Allah itu ada yang tidak melewati syekh mursyid. Ada. Kalau orang tuh berguru, dapat guru mursyid, lalu inya ma'rifat, itu memang maklum jalannya seperti itu kebanyakan. Tapi ada orang yang mursyid bukan melewati guru, tapi melewati kawan. Gara-gara bakawan lawan orang ahli ma'rifat, akhirnya tompat ma'rifat. Ada nang itu. Tapi ini ma'rifat bujuran lah, kada ma'rifat nang dimuntung. Ya, ada nang lapau menjelaskan ma'rifat nang pacah kaminteng. Minta kisah remake kadanya pecah lagi bang, remake ke minteng sidin jelaskan, tapi kada bersembahyangan lagi. Itu kan dimuntung orang ngarannya ma'rifat. Ada sidin ini kada bujur-bujur ma'rifat dan kawan ini diarahkannya sehingga kawan itu pun sampai kepada Allah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, janganlah kalian berteman kecuali orang yang beriman, dan janganlah memakan makananmu kecuali orang yang bertakwa. Nah, kita garis bawahi di sini, jangan bakawan kecuali lawan orang yang beriman. Oh, berarti kita kada boleh lah guru mengawani orang ahli maksiat secara umum pandirnya, kada boleh. Kecuali boleh kita mengawani orang ahli maksiat. Boleh kita mengawani orang fasik, orang munafik dengan tujuan apa? Dengan tujuan menginsafkan mereka ke jalan Tuhan. Tapi catatannya kalau iman kita ini kuat. Makanya sekelas Al-Imam Abu Yazid Al-Bastami masuk ke tempat pelacuran kada apa-apa. Sidin masuk ke tempat pelacuran, yang ada pelacur taubat gara-gara Sidin masuk. Ketika Sidin masuk, dicaramahi Sidin, dipandiri Sidin, menangisan pelacur sampai bertobat, kemudian semuanya jadi wanita salehah. Kenapa Sidin kawa kayak itu? Karena imannya Sidin tuh kuat. Kita jangan coba-coba. Kada usah artinya ke komplek nang kayak itu tuh kada usah. Nang babaya sangkut di pinggir jalan aja kita bisa nyanyok sudah, apalagi nang kayak itu hanya minum kopi secangkir, tatainya aja duduk dah tatai, ditatainya aja udah nyanyok dah. Ayo, apalagi nang sawat nah artinya bakurinah membuking. Nah, jadi mun orang-orang nang kakak itu tuh kada apa-apa lagi sidin-sidin tuh bakawan lawan orang ahli maksiat, tapi pancaran nur keimanannya itu nah kuat kepada orang lain. Kalau kayak kita ini kan masih iman lemah, kadang saking lemahnya iman kita parai seharian sembahyang. Karena ada iman meningkat, rajin ke majelis, rajin ke masjid, pendahuluannya datang pada kaum. Itu iman rahatan kuat bener tak? Sudah iman nang kalalamahan cungol 3 bulan deh cungol masjid. Itu tuh sama ke majelis tuh, itu juga wawayahan panas-panas tahiyayam. Wawayahan ada tapi nano duduk kena hilang pulang timbul tinggalem. Aleh halak hendak istiqomah kita nih iman kita bang lamah soalnya. Nah makanya cari iman itu nang kuat, kawanan kita atau orang nang kuat-kuat beriman. Kayak kita nih aja masih bisa nyanyok lah, apalagi nang artinya buta kakap. Di orang kampung buta kakap. Buta kakap itu artinya jahilun murakkabun. Paham lah biar jahil murakkab.
bungol besusun bahasa Arabnya. Bungol besusun tuh bahasa kasarnya tambuk. Itu bahasa kasarnya tuh. Apalagi nah artinya dasar nol ilmu pengetahuan ya apa ya. Nang ada beilmu aja kadang-kadang masih kada kau merem, bisa masih nang terjatuh, apalagi nah artinya nol sama sekali. Ada pengetahuan lalu-lalu. Kemudian cinta teman karena Allah, bukan karena tujuan-tujuan duniawi. Berteman itu nang kita tujukan karena Allah. Kenapa kita nih banyak relasi di orang wehine, banyak relasi, banyak kawan, banyak papatuhan. Tujuannya untuk apa? Oke, untuk bisnis dunia. Tapi bisnis itu diniatakan untuk apa? Untuk hidup supaya bahagia di akhirat. Oh, aku berkawan lawan haji si anu tuh nah. Kawan membantui aku dalam berusaha di sini. Niatku berusaha supaya aku kau berjagat, supaya aku kau bersedekah, supaya aku kau membantui orang. Itu namanya berteman untuk tujuan akhirat. Bagus gitu. Ada nih kada relasinya beretaan orang kada baik. Seikong bandar sabu-sabu, seikong indung perampok, seikong anu pakipak. Tahu lah pian pakipak, bahasa anu germo. Germo tuh pakipak bisa keluar. Itu mucikari, germo mucikari. Dia orang keluar pakipak. Kepala asramanya lokasi itu nah pakipak ngarannya. Mun binian berarti makipak lah. Ya lalakian nang pakipak tuh lalakian. Bakawan itu ada tujuan akhiratnya gitu. Nah makanya coba kita belajar cari kawan tuh nang bujur-bujur di jalan Allah. Sama tuh dua laki bini itu sama juga. Orang dua laki bini itu alahan pada kawannya tuh. Kawan sarantang saruntung bahkan 24 jam. Amun kira-kira kawan nang di rumah ini menjerumuskan kita ke neraka, jangan dikawan nih. Insapakan dulu inya. Napa gerang yang pian nih aur kada sembahyang hataros. Aku sarik bini kada sembahyang nang kayak ini, kayak itu jadi laki. Wah, cinya bini sarah kowe. Oh, wani ngarannya. Oh, wani artinya bini ini melanggar hukum Allah, bahkan wani menentang suami. Oke, sebagai suami berikan teguran. Ditagur kada masih. Oke, berikan pukulan yang tidak menciderai. Tapau sedikit. Kada menciderai, menciderai lah pada orang polisi pian. Anak KDRT sudah ditapak atau dihambat sedikit nang sifatnya memberi teguran, tatap kada masih dipisahi guring. Oh jenyem bini makin pian kada guring ulun makin nyaman. Oh misalnya nih biniannya kayak itu. Oh mun sudah kayak itu stop nafkah sementara, jangan dinafkahi. Oh jenyem bini oke pian kada menafkahi, aku cari duit sorang. Biniannya misalnya wani ban, oh tuh berarti kada ada jalan lain lagi sudah. Mun binian nang kakak itu tuh bahaya, berbahaya. Berpikir ya lagi sudah artinya nang kakak itu tuh. Nah, ada orang kita nih loh banyak di lapangan namudil hakon ma'arif. Biar aja bini kada sembahyang, yang penting aku tatap lon inya. Nah, camoh lon itu. Biar aja guru laki kada sembahyangan apakah itu ini yang penting aku tatap belaki. Jangan kayak itu. Tujuan hakikat berumah tangga untuk bahagia di akhirat. Kada hendak sekedar nyaman di dunia aja. Makanya ibadah terpanjang dan terlama itu nikah. Makanya orang hendak nikah tuh mencari bujur-bujur orangnya. Kekiraan pacang seorang bahari lagi bujang baik timbul baya kawin ke neraka ketiadaan salah ulah jalan ngarannya. Nah itu tujuan kita hidup ini hendak ke surga lawan pasangan baik bacaannya kayak itu. Dua laki bini itu hendak ke surga sama-sama bergandengan tangan menyembini mangaras anak maliok ke neraka seorang jangan umpat. Biarkan dia ke neraka situ. Sudah ditagur, sudah apa segala macam misalnya nih.
Nah maka tarusakan aja ikam tuh artinya. Jangankan artinya bini kita orang awam lah, bini nabi gin ada nang neraka. Ya lah, bini nabi tuh, bini Nabi Lut, bini Nabi siapa lagi? Nabi Nuh kah? Nah itu tak contohnya artinya bini nabi tapi tak neraka. Inya kada pasian. Kemudian yang keempat, saling menasehati dalam hal-hal yang mendekatkan kepada Allah. Ini tandanya orang berteman karena Allah, saling memadahi. Jangan kau walai, tak salah nyawa. Padahi gitu. Jangan kau walai, kau ini tak salah. Itu tuh ikam berdosa dipadahi kawan tuh kayak itu. Bila kawan jarang menganggap biasanya, jarang menganggap. Orang lain madahi lalu menciling mata. Kemudian mendoakannya dengan baik tanpa sepengetahuannya. Nah doakan kawan biar kawan kita tahu, kita doakan tengah malam bangun, ya Allah mudahan kawan aku si anu tuh banyak inya berduit. Nah mudahan inya artinya nyaman rezekinya, mudahan inya sehat. Didoakan kawan tuh kayak itu. Jar Nabi mendoakan kawan seperti itu. Kawan belum dapat, kita sudah dapat. Kita mendoakan kawan banyak berduit, kawan belum dapat lagi banyak duitnya, kita sudah banyak duit berdahulu. Barakat mendoakan orang mendoakan kawan di waktu inya kada tahu. Dan kawan ikam sehat panjang umur, didoakan ya Allah kawan ulun si anu ngarannya ya Allah dahannya panjang umur sehat afiat cangkal beribadah, pertemanan kami langgeng sampai ke surga, inya banyak berduit pemurah, inya banyak bebini adil. Apakah dilayawakan doanya kayak itu? Nah belum lagi kawan tuh banyak bini, kita udah banyak bini dulu. Barakat mendoakan kawan, nah itu amalannya tak. Jangan dituruti lah. Jangan diturutin tak. Daripada bener kambang jurang kambang caramah tuh kayak itu bang. Jangan nih kambang caramah dianggap ditaguk. Seorang tujuh menaguk. Orang jurang kambangnya tuh jangan dipadahkan buah, ngaranyain kambang. Yang keenam, saling membantu dalam kebaikan dan ketakwaan dan amar ma'ruf dan nahi munkar. Kayak itu lawan kawan, saling membantu dalam kebaikan. Allah menjanjikan wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhih. Allah pasti menolong lawan orang itu muninya katuju nolong saudaranya. Kawan tuh ditolong-tolong, kawan ada kesusahan ditolong. Jika kawan nih misalnya hendak berhutang, kita hutangi ya. Cuman seorang menjadi kawan ini namun berhutang tuh pikir-pikir mun sampai jatuh tempo bayari dintu orang. Ini kada kawan gara-gara kawan akrab akhirnya bas dipisah oleh hutang. Ini banyak terjadi dah di mana-mana. Hutang itu pemutus silaturahmi paling kejam. Itu hutang. Survei sudah membuktikan itu. Orang yang asalnya akrab, hari-hari sarantang saruntong, gara-garanya berhutang, seikong ini kada bayar lagi, pas bahual. Maka biar bila sudah berhutang tuh rasa kada nyaman tuh pasti ada tuh rasa kada nyaman baparak, rasa kada nyaman apa, apalagi kawan di menagih pas kebulujuran kita nih duitnya kada ada. Sebujurnya mun kawan nang lillahi ta'ala tuh nya paham, ketika kada ada beuzur. Ulun na bujuran kadada duitnya kayak apa nama membayari wanikam. Oh kada apa-apa aja nya kawan nang penting ikam bapadah ada laporannya kayak itu. Ada nini kada tinggal lembetu. Lalu kawan tuh sangka jahat macam-macam. Menipu kah aja kawan aku nih apa kah? Aleh lu jadinya nang itu. Lalu akhirnya seikong kada baparak lagi. Putus pertemanan. Nah, asalnya karena Allah. Timbul berujungnya berubah jadi kada karena Allah. Nah itu kita kada hendak nang itu. Jadi kita mencari kawan nang bujur-bujur lillahi ta'ala. Enggan situ gin dulu, minta ridho, minta halal, minta maaf. Kita hendak bersolawat lah rasa Bilal. Barito putra bersolawat. Iyalah. Sawat jangan situ dulu, minta ridho, minta halal, mudahan kita berataan hidup berberkat, cangkal beribadat, selamat dunia, selamat akhirat, mudahan sabarataan banyak berduit. Nah, diiringi sifat pemurah. Al-Fatihah.